Je m'appelle Julien Moreau, et si je raconte cette histoire aujourd'hui, ce n'est pas pour parler d'une simple histoire d'amour, mais pour témoigner du plus grand amour que j'ai connu dans ma vie et du plus douloureux. Car certaines histoires d'amour ne naissent pas seulement sous les étoiles, mais aussi dans l'ombre, là où la beauté se mêle au mystère et où la vie rencontre la mort. Après 10 longues années passées à Paris, au milieu du bruit, du stress et du vide de la grande ville, je suis retourné dans mon petit village natal, Valmont, ce village français perdu entre montagnes et brouillards, où les rues pavées semblent encore murmurer les secrets du passé. Je pensais que mon retour ne serait qu'un bref passage pour vendre la maison héritée de ma grand-mère, puis repartir pour toujours. Mais je ne savais pas que le destin m'y attendait. Dès mon arrivée, j'ai senti que quelque chose avait changé. Le silence du village était étrange. Les regards des habitants semblaient être lourds de secrets. Le brouillard recouvrait les ruelles comme un voile sur des vérités oubliées. Et puis, je l'ai vu. C'était un après-midi pluvieux, devant l'ancienne librairie du village. Elle se tenait là, sous une pluie fine, vêtue d'un long manteau beige, ses cheveux noirs tombant délicatement sur ses épaules, un livre serré contre son cœur. Elle n'était pas seulement belle, elle était fascinante. Une beauté douce, mélancolique, presque irréelle. Lorsque nos regards se sont croisés, le temps s'est arrêté. Elle s'appelait Camille Delaunay. Les jours suivants, nous nous sommes rapprochés. Nous marchions ensemble près du lac Noir, ce lieu mystérieux entouré de légendes. Nous parlions de littérature, de musique, de rêves, de la vie. Camille était différente de toutes les femmes que j'avais connues. Son sourire rare illuminait mes journées et sa présence apaisait toutes mes blessures. Peu à peu, je suis tombé amoureux d'elle. Profondément, sincèrement, irrémédiablement. Mais derrière sa douceur se cachait un secret terrifiant. Parfois, elle disparaissait sans explication. Certaines nuits, elle semblait pâle, lointaine, presque fragile. Chaque fois que je lui posais des questions sur son passé, elle évitait le sujet avec tristesse. Une nuit, poussée par l'inquiétude, je l'ai suivie discrètement jusqu'à une vieille chapelle abandonnée à la lisière de la forêt. C'est là que j'ai découvert l'impensable. Sur une tombe ancienne était gravé son nom, Camille Delaunay, 1942 à 1963. Mon sang s'est glacé, c'était impossible. La femme que j'aimais était morte depuis plus de 60 ans. Lorsque je l'ai confrontée, Camille a pleuré, puis elle m'a révélé la vérité. Dans sa jeunesse, elle était tombée amoureuse d'un homme pauvre que son père, riche et autoritaire, refusait catégoriquement. Lorsqu'il découvrit leur relation, il tua sa propre fille pour mettre fin à cet amour interdit. Mais son âme, brisée par cette injustice, resta prisonnière entre deux mondes, incapable de trouver la paix. J'aurais dû fuir, j'aurais dû avoir peur. Mais je l'aimais au-delà de toute logique. Nous avons vécu un amour impossible, un amour défiant les lois mêmes de la nature. Chaque instant passé ensemble était précieux. Chaque regard, chaque geste, chaque baiser semblait voler au destin. Mais plus notre amour grandissait, plus Camille s'affaiblissait, car rester dans le monde des vivants consumait lentement son existence. Puis nous avons découvert l'ultime vérité. Pour que Camille puisse enfin reposer en paix, la personne qui l'aimait véritablement devait accepter de la laisser partir. Cela signifiait que je devais faire le choix le plus cruel de ma vie. La garder encore un peu et la voir disparaître lentement dans la souffrance, ou la libérer pour toujours. Lors de notre dernière nuit, sous la lumière argentée de la lune, nous nous sommes retrouvés au bord du lac Noir. Les larmes dans les yeux, Camille posa sa main froide sur ma joue et murmura « Tu m'as offert une seconde vie, Julien, mais il est temps pour moi de partir. » Mon cœur se brisa. Je l'ai serré contre moi une dernière fois, puis je l'ai laissé partir. Dans mes bras, son corps s'est transformé en une lumière blanche douce et brillante, comme une étoile rejoignant enfin le ciel. Et elle a disparu. Camille est partie, mais son amour, lui, est resté. Les années ont passé depuis cette nuit. Je vis toujours à Valmont. Je n'ai jamais aimé une autre femme. Parfois, lorsque le brouillard danse sur les eaux sombres du lac, je sens encore sa présence. J'entends son rire porté par le vent, je perçois son parfum dans l'air froid.
Et j'ai compris que certaines histoires d'amour ne se terminent jamais, elles deviennent éternelles, à jamais gravées dans l'âme.